Kristel, teile tuli täna Voight Eviga auhind. Mis tunne on? Nii cool. No, ma ei tea, see aasta on kuidagi muusikaliselt. Mul on olnud, ma pole ise üksinda väga midagi teinud, aga ma olen kuidagi sattunud täiesti hämmastavate muusikutega kokku. Kartuuniga ja Voight Eviga. Ja no, ma olen nii uhke Taavi üle, ta on nii väärib seda auhinda ja ma lihtsalt loodan, et see puhub talle nüüd nagu siukse tuule alla, et ma tean, et ta on peatamatu, aga nüüd ma arvan, et ta saab ise ka sellest võibolla paremini aru. Sa ütlesid, et tema väärib seda auhinda, kas sina ei olegi siis seal bändis üks kõvemaid tegijaid või kuidas teil see jaotunud on? No see on ikkagi, põhiliselt on Taavi see, kes kirjutab ja loob ja eks me ülejäänud aitame lihtsalt kaasa, nii palju kui me saame. Aga see esimene plaat oli tegelikult täies ulatuses ikkagi tema enne seda, kui bänd üldse kokku tuli. Et ta alustas kõige selle materjali kirjutamise ja salvestamisega täiesti üksinda ja ta on rassinud ja teinud, et see oligi nagu tähistas seda ühe aja järgu lõppu, kus ta enam üksi ei tee ja nüüd on nagu bändiga koos. Et see on nagu... Mul on nii hea meel, et seda sai tunnustatud, sest et see läks väga õigesse kohta. No kuidas ja millal sina üldse sinna bändi sattusid? Issand, kas see oli poolteist aastat tagasi äkki? Hakkasime Taaviga väga hästi läbi saama, kuidagi meie mõtted ühtisid ja siis kutsus, et kuule, tahad sa bändi tulla? Niimoodi, et esimene kontsert, mis sa Voight Evil oli mina olid lava ees, niimoodi karjusin näpud püsti, kõike lugusid kaasa ja järgmine kontsert olin ma ise juba laval. Mis on sõike John Frusciante lugu veids, nagu et ma olen lihtsalt mega, mega happy, et ta on mulle selle võimaluse annud temaga koos muusikat teha. No sulle isiklikult tuleb ju selles mõttes nüüd vinge muusika aasta, et Voight Eviga auhind, kartuuniga Eesti laul. Kuidas sa järsku selles padjaklubist sinna muusikamaailma siis niimoodi sattusid? No muusika on tegelikult kogu aeg olnud mu põhi kirg. Ma olen seda väga-väga pikalt teinud, no mitte väga pikalt, aga ta on alati olnud see, mis mul paneb südame kiiremini pöksama ja laulmine mulle väga meeldib. Nii et ma arvan, et padjaklubi lihtsalt võimaldas mul seda muusikat nagu natuke tõsisemalt teha. Ja ma olen... Ma ei tea, ma pean ütlema, mul on väga vedanud elus ja ma ei tea, keda ma selle... Ma tean, keda ma täna ma pean, aga mingid kosmilised jõud on vist veel, keda ma täna ma peaksin. Nii et mina olen praegu oma ülesandeks võtnud selle, et kõik see armastus ja headus, mis minu pihta tuleb, ma pean seda kiirgama ja andma tagasi ainult. Nii et ja see on hea ülesanne, see on hea ülesanne. Ja kuidas sa üldse kartuuniga kokku said? See on ka sõike, et Joosepiga saime nagu jutule ja ta sai teada, et ma laulan ja istusime stuudios maha ja siis tuli Made Me Feel. Et see on kuidagi hästi veider sellised kokkusattumused ja toomino efekti ja kõik sellised asjad, et üks asi viis kuidagi teiseni ja juu siis pidi nii minema. Nüüd te olete ka Eesti laulumöllus. Kas sa oled kunagi unistanud sellest, et võiks minna Eurovisioonile? Muidugi olen. Ma vaatasin lapsena kogu aeg Eurovisioone. Nüüd ma olen vähem hakanud vaatama muidugi, aga ikka hoiad põhjalt, ikka vaatad, ole saad sõpradega kokku ja möllad ja vaatad ja laulad kaasa, mida oskad. Et tegelikult ta on ikkagi suur asi, seda vaatad nii paljud inimesed ja igale muusikule, igale lauljale, kes tahab artist ja lauljale, see on üks selliseid suurepäraseid võimalusi ju ennast näidata, mitte ainult siis oma kodurahva publikule, vaid ka üle, tehniliselt üle maailmselt, sest et Eurovisioon on nüüd ka Austraalias ja päris piikalt, eks ole vaadatud, et need kõik asjad, nad on huvitavad, nad tõmbavad ja kui sa juba esined, siis miks mitte esineda suurel laval? No mida me võime kartuunilt oodata Eesti laulu laval? No räägi natukene! Ma loodan, et inimestele väga meeldib see, sest me oleme ise mega excited. Jaa, ma loodan, et meeldib.